Uzinyala yekuthanda ukuzifaka xa ungamenywanga sukuzimema zithande ziqoqe zingce kwakukho khokho apho kwakusithiwa ayibizwa izinto ezenzeka kumini nje azifuni uthande izinto uyohlangana nembila zithutha uyothiya kwabe kube sele kwabakile intanga zibheke xa bezikhetha kuwe yiba ngamagqabi kwithi kamakhulu hluzeka ungaqali kuzikhathaza. Hayi boy uthini ku-right khasem right akho nto mani unjani wena? Hayi hayi kaloku uyayazi kwabe kufasoleni idyuwi sekuleyiti kakhulu wena mani ndizele umsebenzi apha kuwe mani andizange ukulibazisa mantawo makhelwane wasoloko unezitori amazi ude scientist imbuku ngubani ngo-the scientist awumazi kwayena yho hayi andimazi mhlobo wam ubumbona phi yephi athi umamelo uphi umhlobo womculo bra ndize nemvume eculula umaskandi awuyazi ndize nemvume eculula imfene awuyazi yephi into oyide uyazi bra kuthe ngathi uyorhotmani odlulwa ndiyikwekwe wenze njani manzi akhe ndimjonge efonini ukhona ku-YouTube ikhona ku-Facebook ngubani kumpumelelo the scientist imbongi okay unazo umane ezi-artist efondini unazo ezi umane uzivusa phi yam imbongi le ndithetha ngayo wo hayi ayibonga isuka samfolowa yayitayam andlali and yenza iwonders qha ke ngoku idinga nje uba ibekwe endaweni akho ngxaki boy wena zilongoma nisiza nomsebenzi xa uze nomsebenzi sawenza umsebenzi into yaziyo hayi thina ngesapoti siyavimbana sivalelana amathuba yonke loo nto siyayenza samfolowa uzuyijonge umdaka futhi makrwalase ngoyingathi awuse kodwa ndisundiqhela yintoni ngoku wazini orhwala umdakanyana wazini ngekrwala wena futhi uthe ngathi uyaqhela nje zeka khumbula idayimani ingekahluzwa ibukeka njengento engenaxabiso emdaka kodwa yakuhluzwa itsala useza phaa kuba kaloku buhlanjiwe ubumdaka phola ezivuka mva zityiwa zizagweba kuthi ke thina bantu ohleka mva uhleka unomphela sukukhathaza sisehlo sexeshana nasentlango yana ekanana yehla.